Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya ucapkan selamat datang kepada yang sudah hadir. Di sini ada 20 orang. Ada ini Kang Diki. Ada Kang Ahmad Subeki. Ada Muhammad Nasiruddin. Kalau ini ya, Kang Edi Saputra ini sudah tidak asing lagi di dua pekan lalu, termasuk pos juga. Kemudian yang tadi memandu kita baca Al-Quran, Ustaz Surya. Kemudian ada Ustaz Aswin, Abah Aswin. Wah, ini kami di ID kita nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam ukhuwah buat semuanya. Ya. Kemudian ada Bang Faizal Muzi. Aduh, Bang Faizal, apa kabar Bang? Kabar baik, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua teman-teman di Indonesia, di Malaysia. Terima kasih kerana mengundang saya di sini. Selanjutnya ada Mas Aaz, Ampun Tengah. Mas Aaz. Waalaikumsalam. Lalu berikutnya ada Bapak Arifin Sutanto. Ini teman kopi kita di beberapa pekan lalu. Kemudian ada Bang Haji Muhammad Nasib FM. Wah, ini kayaknya sudah profesional juga nih. Lanjut lagi perkenalannya. Ada Bang John Hermedi. Nah, gimana? Baru datang dari kerjaannya. Kuliah baru pulang. Nah, terus kemudian ada Bang Vladimir Zaki, ini salah satu juga dari Jawa Tengah nih, baru bergabung. Ada Mbak Ida Zuman. Dan ada Bang Khairuddin sekali dari Malaysia nampaknya nih. Salam kenal salam ukuan. Ada Teh Mayadi. Kemudian ada ini yang banyak ya, kawan di Tengah Japan. Ini ada Mimi, ada Kamar Intisar. Halo Bang Kamar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Malaysia. Waalaikumsalam. Ya, apa kabar semua? Moga semua sentiasa sehat dan terpelihara dari COVID-19. Jaga diri baik-baik insyaAllah. Amin. Amin. Dan ada Cirenren nih, Cirenren dan Sofian Hadi dan Bang Sofian. Oke, alhamdulillah sedikit harus disebutkan namanya, mudah-mudahan nanti bisa kenalan lebih lanjut dan kita semakin erat silaturahmi kita. Insyaallah kita ngobrol untuk meramaikan suasana dan tentunya ada yang kita dapat. Mungkin bisa berbagi ilmu dari Indonesia ke Malaysia ataupun sebaliknya Malaysia ke Indonesia tentang Geliat Nasyid nih. Tentunya masing-masing dua negara ini sama-sama penggemar nasyid, cuman berbeda dalam perjalanannya. Mungkin bisa diceritakan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kasih kesempatan dulu ya. Jadi biar kita pengen tahu nih perkembangan di Malaysia. Bagaimana di sana gitu kan, atau misalkan masih rame kah atau gimana, jadi bisa diceritakan lah ya. On ini Bang Faisal ya, Bang Faisal
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya rasa orang yang betul-betul menggiat seni Waalaikumsalam. sekarang ini adalah Ustaz Amar Intisar. Dia itu adalah memang nasyid dari Malaysia dan kumpulannya adalah kumpulan Intisar. Mungkin dia kan untuk wakil dari Malaysia untuk menceritakan apa-apa yang berkaitan dengan nasyid di Malaysia. Dia lebih berdamping gitu dengan nasyid-nasyid di Baik, bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi salam ta'aruf buat semua yang bersama-sama pada malam ini. Terima kasih atas orang kata perkongsian jemputan untuk bersama-sama ngopi pada malam ini. Walaupun saya tak bancuh kopi, tapi sekejap lagi bolehlah sambil-sambil dengar kawan rakan-rakan bercerita, kita boleh sambil-sambil kopi insya-Allah. Baik. Teh nggak apa-apa bang, sambil ngeteh bang. Betul, sambil-sambil ngeteh. Baik, untuk pengetahuan rakan-rakan peminat nasyid semua, alhamdulillah bermula daripada tahun lepas 2020, alhamdulillah industri nasyid mula mendapat perhatian, khususnya dalam kalangan bukan sahaja peminat nasyid sedia ada, bahkan daripada golongan yang mungkin sebelum ini kurang arif ataupun kurang perhatian terhadap irama nasyid itu sendiri. Kerana di Malaysia alhamdulillah menteri-menteri sudah mula memberikan perhatian untuk menaikkan semula irama nasyid khususnya di Malaysia. Jadi alhamdulillah pada tahun lalu, untuk pengetahuan semua, telah dijalankan beberapa usaha inisiatif untuk menyemarakkan kembali industri nasyid di Malaysia, di mana berlakunya penganjuran beberapa program seperti Anugerah Pencinta Nasyid IKIM yang dianjurkan oleh Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia, yang mana pada program tersebut telah lahir 6 single terbaru daripada kumpulan-kumpulan nasyid yang terkenal di Malaysia. Kemudian kalau kalian mengenali kumpulan Intim, salah satu kumpulan yang sangat prolific di Malaysia, mereka juga telah mengadakan konsert anniversary 20 tahun Intim pada tahun lepas, dan seterusnya diikuti dengan Anugerah Nasyid Malaysia yang dianjurkan buat julung-julung kali mengiktiraf penggiat nasyid daripada Malaysia dan juga di kawasan Nusantara. Dan kalau siapa yang mengikuti rapat, yang follow rapat Anugerah Nasyid Malaysia, wakil dari Indonesia iaitu Sabian telah berjaya memenangi Anugerah Artis Pilihan Nusantara, hasil daripada undian daripada peminat nasyid di Malaysia sendiri dan tentunya dari rakan-rakan dari Indonesia. Jadi itu merupakan salah satu inisiatif ataupun usaha bagaimana nasyid di Malaysia sudah mula berkembang, dan insya-Allah tahun ini mohon doa juga daripada rakan-rakan, kita bakal menganjurkan Anugerah Nasyid Malaysia untuk tahun ini juga. Cuma kita tidak pasti sama ada ianya dijalankan secara virtual seperti tahun lalu ataupun ianya dijalankan secara langsung seperti mana yang pernah kita saksikan kebiasaan penganjuran anugerah, program-program anugerah seperti itu. Dan alhamdulillah bertitik tolak daripada penganjuran Anugerah Nasyid Malaysia, artis-artis nasyid di Malaysia tidak berhenti mengeluarkan karya-karya baru, dan juga ada juga sesetengah lagu yang beri nafas baru untuk menggalakkan lagi golongan-golongan muda hari ini untuk mula meminati irama nasyid itu sendiri. Jadi saya yakin mungkin dalam kalangan kita ada yang baru sahaja berjinak-jinak mencintai irama nasyid. Jadi selamat datang kita ucapkan kepada anda semua yang baru-baru sahaja meminati nasyid, dan kepada mereka yang dah lama minat nasyid seperti saya dan tuan-tuan semua, insya-Allah sama-sama kita terus sokong rakan kita, tak kisah dari mana, United Kingdom ke, Indonesia ke, Brunei ke, Singapura ke, Malaysia ke, kita saling support karya-karya yang dihasilkan. Tujuan dia satu je, untuk kita sama-sama berkongsi nilai-nilai Islami kepada semua masyarakat global, sama ada mereka yang beragama Islam, apatah lagi mereka yang bukan beragama Islam. InsyaAllah
Jadi semoga usaha kita yang kecil ini, dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada penganjur pada malam ini, hasil usaha yang tuan-tuan lakukan ini insya-Allah mungkin boleh diteruskan pada masa akan datang untuk kita tarik lagi ramai peminat nasyid untuk saling berkongsi idea apa lagi yang kita perlukan untuk jadikan irama nasyid ini satu irama yang diterima oleh semua masyarakat. Kita jadikan ia setaraf dengan world music. Seperti mana yang kita boleh saksikan usaha yang dilakukan oleh penasyid dari United Kingdom, iaitu Amerika Syarikat, iaitu Mahir Zain, kerana beliau kerap kali mengintegrasikan budaya muzik daripada pelbagai community. Beliau pernah berkolaborasi dengan muzik daripada negara India. Beliau juga yang terkini berkolaborasi dengan musician daripada Mexico. Jadi kepelbagaian ini akan menjadikan nasyid itu lebih universal, insya-Allah. Wallahu alam, sekian dulu buat masa ini. Jadi kita beri peluang pada rakan-rakan lain untuk berkongsi, insya-Allah. Oke, ini dari Abang DJ Muhammad nih ya, mungkin yang udah siap daon mic-nya. Kebetulan belum perkenalan juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar ya? Waalaikumsalam. Dengar. Warahmatullahi wabarakatuh. Kepada teman-teman daripada Indonesia yang mengajak untuk ngobrol pada malam ini. Bersama saya pada malam ini ada daripada Malaysia ada Ustaz Kamal Intisar, ada DJ Faizal Muzni dan juga DJ Khairuddin Khalid yang bersama dengan saya di Radio Nasyid FM pada ketika ini. Terima kasih juga atas perkongsian yang disampaikan oleh Ustaz Kamal Intisar pada sebentar tadi. Sebenarnya saya nak ucapkan tahniah juga kepada Ustaz Kamal Intisar dan juga pasukannya yang bersama dengan Ustaz Hasnul Diwani dan juga kumpulan dulu, kalau tuan-tuan dulu tahu kumpulan Diwani yang dikenali satu ketika dulu, dan satu ketika juga Ustaz Hasnul Diwani ini bersama dengan Nada Murni dan juga Khatul Nada tahun lepas dia telah melancarkan satu program yang diberi nama Heart for Muhammad. InsyaAllah kita harapkan program ni akan berjaya. Satu program yang saya rasa akan menjangkaui negara-negara lain, kerana kita akan membuat jangkaannya, membuat kolaborasi bersama dengan sahabat-sahabat dari kita daripada Indonesia juga katanya. InsyaAllah kita doakan semoga program tersebut berjaya. Dan sebenarnya kita juga berterima kasih sebenarnya kepada orang yang membawa nasyid ini ke peringkat global. Tidak lain tak bukan, saya sudah pasti anda semua tahu, iaitu kumpulan Raihan. Satu ketika dulu dengan lagu Asyhadu an la ilaha illallah, terus sampai ke negara luar, sampai ke Amerika, sampai ke Uzbekistan, sampai ke Rusia. Hafal lagunya dan mengetahui segala lagu dalam album tersebut. Sehingga di Malaysia sendiri satu ketika sahabat-sahabat daripada non-Muslim sekalipun menghafal lagu tersebut. Cuma dia orang tak tahu yang dilagukan itu adalah syahadah. Sampai ada satu ketika sahabat non-Muslim bertanya dengan saya, apakah makna lagu ini? Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam semuanya. Untuk yang belum kenal semuanya, kayak belum kenal ini. Mas Edi juga. Mas Edi Malaysia juga tuh ini, Indonesia ya. Halo. Ya, halo. Halo Mas Edi, Indonesia juga ya. Oh, saya Indonesia. Saya di Jakarta, Bang. Oh, siap. Ini saya temannya Kang Sony di Under Mujahid. Jadi kalau nasyid itu dulu pertama saya memang penyuka Rehan tadi ya, seperti sampaikan Mas Muhammad Nasyid tadi ya. Lagunya Rehan tuh saya masih punya kaset-kasetnya, masih punya kaset-kaset. Dulu kan bentuknya kaset ya. Kalau ya, alhamdulillah. Terus kalau sekeping hati itu sampai itu sekeping hati. Nah, Saujana ya. Saujana. Masih awal-awal dulu ya. Itu dari Saujana.
Nah, teman-teman di waktu masih SMA, Masya Allah, saat-saatnya memang menggugah semangat kita untuk senantiasa bisa selain menyalurkan hobi kita untuk bersenandung, juga diharapkan kan untuk nasir itu menggugah semangat untuk syiar Islam. Jadi tidak hanya dengan lewat dakwah lewat nada lah istilahnya begitu ya. Kalau selain itu kan juga saya banyak suka lagu-lagu yang bernafaskan Islam. Seperti kalau di dangdut aja ada The Voice of Muslim itu miliknya Bang Haji juga suka. Tapi ya untuk nasyid dari saya kebanyakan yang bisa Rehan. Nah, cuma di An-Nur Zaid ini banyak kenal sama teman-teman seperti Rabi'atul Adawiyah itu ya, itu jadi familiar nih Mas Sony ini yang ngajak kita untuk kolaborasi ini, jadi kenal Rabi'atul Adawiyah, kemudian banyak yang lainnya. Alhamdulillah itu sekali lagi menambah semangat kita untuk syiar agama Islam. Semoga tidak hanya di nasyid saja, kita juga diharapkan kan lebih meningkatkan takwa kita kepada Allah Taala. Itu mungkin tujuan utama ya. Jadi selain kita juga hobi tersalurkan, dakwah juga tentunya kalau saat ini mungkin iman dan imun juga ditingkatkan. Mungkin itu Mas Edi, yang lainnya mungkin ada Mas Zaki nih, seniornya juga ini. Mas Zaki mana kameranya Mas Zaki ini? Makasih Mas Edi. Ya, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, buat ini yang agak senior ya, yang pengalamannya banyak nih, buat Abah Daswin. Daswin. Oh ya, ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buat semuanya, terima kasih Kang Sony yang udah ngadain ngopi panas ya. Mana Bah, kopinya Bah? Oh ya Kang. Saya mulai suka nasyid itu tahun berapa ya? 2003 kalau nggak salah. Pertama saya suka itu Ira nasyid. Kebanyakan dari saya mulai suka itu dari Haroki. Tapi kalau mengenal lagu-lagu nasyid itu dari kecil sih udah diperkenalkan. Tapi kebanyakan dari nadom yang kayak gitu sih. Mungkin sangat disayangkan juga ya, sekarang itu anak-anak muda sekarang jarang sekali yang hafal dengan nadom atau puji-pujian. Ya ada nadom Sunda, ada nadom Jawa, banyak juga kan, macam-macam gitu. Nah makanya saya juga sering sekarang sering juga membuka di semua itu, kebanyakan sih nadom itu ya untuk memperkenalkan juga. Sebetulnya nasyid itu banyak sih, bukan hanya yang nggak pakai musik kan. Kalau nadom itu kebanyakan nggak pakai musik juga gitu. Pengen memperkenalkan juga, sebenarnya banyak juga sih itu yang lagu ya nadom yang gitu, bahwa bagusnya nadom karena itu betul-betul sangat mendekatkan kita dan untuk mengingatkan kita tentang kematian atau apalah gitu. Nah, untuk yang pakai instrumennya saya mulai suka ya dari Ira itu, terus kan ada Izzatul Islam, terus ke Sautul Harokah gitu. Ya semoga dengan, apalagi biasanya kalau di Indonesia mulai menggeliatnya itu pas bulan suci Ramadan, biasanya sering banget itu diadain festival nasyid gini. Nah, semoga dengan sebentar lagi bulan Ramadan semakin menggeliat juga gitu dunia pernasyidan di Indonesia. Jadi momentum tersendiri ya Pak. Nah betul, momentum tersendiri juga. Ya kalau kita kan di Indonesia ya, nasyid itu mandiri. Jadi geliatnya itu hanya orang-orang yang memang mengenal nasyid. Kan kalau dari Malaysia tadi Ustadz Komar bilang ada sokongan ya
ya Bang ya, ada pertolongan dari pemerintah. Kalau kita tuh benar-benar upaya mandiri lah gitu, dari para penggiat nasyid yang memang ingin berdakwah gitu lewat nada gitu. Nah kalau di Malaysia nih gimana Bang? Tuh anak-anak mudanya gitu, gimana? Apa misalkan lewat ada pengenalan sendiri, apa mengenal sendiri, atau misalkan di sana ada festival-festival gitu untuk dikenalkan nasyid ke anak-anak muda ada, gitu, remaja. Zoom meeting webinar seperti ini Bang. Faizal jawab, Faizal. Abang Faizal jawab. Agak sukar untuk saya. Kita butuh tipsnya nih. Kalau ikut dari penelitian saya di Malaysia ni, kemungkinan ialah mungkin ada sokongan dari pemerintah memberikan sokongan dan sebagainya. Mereka anak muda ini, semuanya kalau yang berada di, memang latar belakangnya pendidikannya agama, sekolah tahfiz, sekolah agama, itu memang mereka memang terdedah. Ya, kalau kecil-kecil dulu kami di sekolah agama, memang kami disiapkan dengan dijolokkan, diberikan dengan nasyid-nasyid seperti nasyid-nasyid untuk mengingatkan nama-nama Nabi ya. Adam, Idris, Nuh, dari kecil dah diajarkan itu. Ataupun Ustaz juga mengajarkan kepada kami nasyid-nasyid mengingatkan ya, macam nama-nama apa ini, sifat Allah kan, sifat Allah dalam sifat tu dinyanyikan. Jadi itu adalah memang dari segi pembelajarannya di tempat kami itu memang dia diberikan ya. Jadi nasyid macam Allahu yudki dambaqo khalaqahu. Saya kira memang lagu tu dari tanah Jawa ke atau Indonesia pun sudah punya kan dulu. Jadi kami pun, sebenarnya saya pun sebenarnya orang bilang Jamal kan, jadi Jawa Malaysia kan. Jadi memang arwah-arwah atuk mbah saya pun dulu daripada pesantren di Indonesia. Kalau arwah atuk saya tu memang berasalnya ni dari wilayah Jawa, tanah Jawa lah, tanah Jawa. Dan pesantren dia tu di nama lupa lah, tapi di Jateng lah, dari Jawa Tengah kan. Jadi arwah atuk saya pun membawa ramai-ramai yang begitu dari tanah Jawa kan. Gontor Pak, Gontor. Di pesantren Gontor. Atuk saya ni memang asli Jatim ya. Ya. Di Gontor. Jadi dia di pesantren sana. Jadi datang sini. Jadi di Malaysia ni mungkin dia agak terarah sedikit lah ya, sebab yang terutamanya yang urus dengan sekolah-sekolah agama dan sebagainya. Dan anak-anak muda seperti saya ni kira golongan tua. Sebab saya ni Pak, umur saya ni sudah lebih dari 50 Pak. Betul. Mas ya, umur saya ni sudah lebih dari 50. Ya. Kalau macam Ustaz Kamal Jisar ni dia generasi muda. Macam Khairuddin Khalid ni dia memang generasi muda. Dan waktu-waktu dahulu ketika saya berumur dalam 70 tahun ke 40 tahun lah ya, saya bergabung dalam satu kumpulan ya, yang dipanggil Nasyid FM. Jadi Nasyid FM ni antara orang yang utama adalah seperti DJ Muhammad, itu Khairuddin Khalid ada lagi lah, dan ada beberapa orang lagi lah seperti Ibu Hayati. Itu memang kami bersamalah di Nasyid FM, dan kami betul-betul keluar sebagai, kami bukannya nasyid, kami pendukung nasyid, dan kami bukan Nasyid FM lah yang kami letakkan sebagai nasyidfm.com. Jadi di situ memang kami sudah berikan tour dan sebagainya untuk orang memantau bilangnya ya, atau mendengar ya. Jadi radio ini telah pun kami naikkan di data internet ni tahun 2006. Jadi ini dah pun tahun 2021 ya. Ini sudah puluhan tahun juga ya kami berada di Nasyid. Kami sering memberikan sokongan kepada artis artis kita. Dan sebenarnya artis di Indonesia seperti Syatul Harakah, kami pernah juga di Indonesia memberikan satu persembahan lah. Tapi tahun-tahun yang dahulu lah, saya rasa Ibu Muhammad pun ingat lah ni. Saya pernah ini dulu masa zaman-zaman kegemilangan ya, kegemilangan Malaysia. Dan sekarang ni bukannya tak gemilang Pak ya, tapi
mungkin arahan nasyid muda-muda ni dia ada membawa satu paradigma sendiri ya. Kalau macam itu memang nyanyi ni akapela kan, memang akapela ada apa-apa instrumen. Kemudian dia berarah sikit dan meningkat sikit dengan paluan kompang, gong, rebana dan sebagainya. Dan sebenarnya saya memang di Malaysia ni memang kalau sebutkan saya lah ya, saya amat menghargai apa yang telah pun satu jemaah yang dibilang sebagai jemaah Al-Arkam ya. Al-Arkam di Malaysia ni, inilah yang mempelopori di Malaysia. Dan saya pernah masuk di studio di Pencala dan dia punya studio tu paling pada masa tu kalau nak dibandingkan dengan studio-studio yang lebih hebat memang tak boleh terlawan lah. Tapi mereka simple dan masa tu saya ingat lagi kumpulan Nada Murni dan saya pernah berjumpa dengan Ustaz Asri ni, bersahabat dengan dia, duduk di studio melihat dia membuat rakaman dan sebagainya. Tapi masa tu mereka sangat muda, dalam umur 20-an ataupun 30-an lah ya. Di studio yang bilang OVA, audio OVA Visual Arkam di Sungai Pencala masa tu. Dan puncaknya nasyid di Malaysia ni yang saya lihat apabila kumpulan Raihan. Kumpulan Raihan tu sebenarnya adalah gabungan di antara Nada Murni, kalau tak silap dengan The Zikr. Kalau betul itu gabungan. Mereka dulu memang akapela. Ya, Zikr. Jadi The Zikr. Jadi mereka dan Ustaz apa nama penyanyi yang utama tu siapa nama dia lupa. Nazri. Saya pernah jumpa dia dalam The Zikr. Masa tu 6 orang kata saya. Dan saya sekarang ni mencari-cari manakah seorang penasyid dari Malaysia yang namanya Yusuf di dalam Zikr tu kan, The Zikr. Mungkin Yusuf Sabri. Ada. Ada ya di Kuala. Ada ya? Jadi dia ada. Cara punya penasyid-penasyid yang pada masa tu memang hebat lah ya. Dan kemuncaknya apabila kumpulan Raihan ni daripada The Zikr dan mereka ni melonjakkan lagi irama-irama nasyid ni apabila mereka bergabung dengan satu publisher yang dipanggil Via kan Ustaz Muhammad, betul Ya. Via mengambil dia menjadi resident artis. Dan pada masa tu memang kami sangat suka lah sebab selalu kami dengar lagu-lagu The Zikr dalam bentuk akapela dan sebagainya kan. Tapi bila dia masuk pergi ke Raihan, dia membawa muzik-muzik yang lebih profesional lah, maknanya bukan yang dulu tidak bagus, yang pakai akapela, yang pakai rebana, kompang dan sebagainya itu tidak bagus, tapi dia membawa satu aliran yang tertentu. Maknanya standard dia tu dinaikkan sama level dengan lagu-lagu lain. Itu sebenarnya yang sangat memberikan kita satu kegembiraan lah ya. Dan jualan itu dalam satu masa tu sehingga tak silap lebih daripada 600,000 jualan album dia ya. Jadi masa tu memang sangatlah kami ni duduk. Saya masa tu banyak kerja di hutan. Jadi saya buka Reddit, lagu Raihan, bestnya. Dengar lagu ni selalu kita dengar dulu kan. Betul. Tapi itulah ya. Anak-anak muda sekarang ini barulah naiklah kumpulan masa tu. Selepas Raihan ni naiklah lagi kumpulan lain kan. Intim. Tapi Intim tu saya tak pernah nampak. Tapi kumpulan Hijaz pun adalah daripada kumpulan Nada Murni yang dipelopori oleh jemaah Al-Arkam lah masa tu ya. Dan ada lain-lain lah. Jadi maknanya penerimaan anak-anak muda di Malaysia ini sangat memberangsangkan daripada awal sebab mungkin pendidikan mereka. Lepas tu yang meningkat lagi hinggalah mereka bukannya generasi muda saja yang meminati nasyid, tapi generasi yang tua. Saya pun sudah tua, sudah 50 lebih. Masih muda bang. 50 lebih Pak. Umur saya ni sudah 50 muda. Gigi pun dah kurang, makan sudah kurang. Jadi itulah ceritanya ya. Kalau di Malaysia ni secara sejarahnya begitulah bagaimana mereka pada peringkat awal
meningkat, naik dan naik dan sebagainya. Dan genre nasyid Ya. tu ialah daripada awal ke sekarang ni agak banyak perbezaan lah ya. Tapi dasarnya tu sama ya, dia menyampaikan sesuatu. Seperti juga macam lagu apa tu, Tanjung Ilir kan, Ilir kan tu, Ya, enak dengar kan. Itu lagu tua kan. Dan Islam di tanah Jawa tu tersampai dengan budaya kan. Seperti wayang-wayang kulit, itu adalah bentuk-bentuk nasyid lah. Nasyid itu bahasa dia adalah bahasa nasyid itu bahasa Arab kan. Ini dulu tu. Nasyid yang dari Indonesia, Bang. Ah, Ada yang kenal nasyid dari Indonesia mungkin? saya dulu memang meminati kumpulan Syautul Harakah sebab iramanya tu kan bukan mendayu-dayu. Dia dengar Mengkemak. Jihad. oh jihad. Jihad. Nah, itu perbezaan dulu. Dulu kami punya lagu-lagu ni jelas kepada jihad fi sabilillah dan Bangkitkan Apapun jiwa dilihat. harokinya ya Bang ya. ya jiwa harikinya ada di sana. Bukannya ceritanya aku cinta padamu, tidak kan. Betul. Kalau dulu saya mula-mula dengar intim tu saya agak ragu, betul kan ini nasyid kan sebab dia punya Iya, iya. Ya, ada betul. Betul. tetapi nampaknya memang perlu seperti intim buat tu sebab dia boleh menarik orang generasi muda. Anak muda, betul. Jadi itulah. Sama jugalah dulu dengan Wali Songo kan, dia buat cerita wayang gaduh. Rupa-rupanya kerisnya tu ada kalimah la ilaha illallah. Hujung-hujungnya tu dia menjuruskan kepada dakwah pada anak muda dan sebagainya. Jadi, itulah ya saya punya pandangan kan dari segi bagaimanakah penerimaan nasyid. Dan saya kira di tanah Jawa ataupun di Indonesia lebih hebat lagi sebab perjalanan tu lebih jauh. Sebab dia punya perjalanan tu saya ingat daripada pemerintahan Raden Wijaya Kusuma kan, dia punya ni. Dari situlah, dan ada dalam golongan ni Raja-Raja Wijaya tu yang memasuk Islam tu kerana budaya kan. Cerita-cerita yang itulah, dan itulah itu yang saya tahulah ya. Saya melihat bagaimanakah terutamanya zaman-zaman Raden Wijaya Kusuma ada banyak raja-rajanya dan sebagainya yang memberikan suatu benda lah. Dan dakwah di tanah Jawa yang saya tahu bukan dalam peperangan tapi dalam bentuk kesenian seperti yang jadi peranan anak-anak muda sekarang ni, kalau tuan-tuan, bapak-bapak, mas-mas ada di depan saya, ibu-ibu, memang peranannya tu memang bagus. Tapi kita kena setiap kali bila kita menasyid dan sebagainya, kita kena muhasabah diri, kita balik pada asal, apakah tujuan kita nasyid. Itu Pak. Panjang sudah saya cakap ni Pak, silakan. Ya mungkin kalau di Indonesia zaman mungkin beberapa tahun yang lalu tuh kayak rohis gitu Kang Sony ya. Mungkin kalau di rohis itu adalah ya mungkin mereka yang senang lagu-lagu yang religi gitu. Nah mungkin ya seperti yang dialami sama Bang Arifin ya. Bang Arifin mungkin diceritain lagi. Ini kan ada temen kita ya dari Malaysia nih, atau apa yang mau disampaikan atau gimana lah. Terima kasih Pak Edi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya ya, saya Arifin ya dari Jakarta ya. Teman-teman dari Malaysia ini, Masya Allah. Salam kenal juga ya. Ya alhamdulillah dulu saya kenal nasyid itu dari Rohis ya. Rohis di SMA ya. Nama itu dulu paling suka dengan nada murni. Dengan nada murni pertama kali itu dengan Rasulullah ya, gitu. Berzikir juga itu saya suka ya. Tapi ya memang fenomena yang sekarang ini banyak juga ya tim-tim nasyid yang baru-baru ya, yang memang udah bervariasi lah ya untuk dari musik dan ya segala nadanya juga bervariasi.
ada kapela, ada haroki ya. Ya, tapi tetap intinya ruhnya lah ya yang lebih kita ini pembeda dari musik-musik lainnya ya. Kalau saya rasa sama sampaikan. Ya mungkin apa ya di Malaysia gimana ini? Ya tadi yang seperti dibilang ada intim yang sempat apa namanya itu mengadakan festival ya. Ya sebenarnya kangen juga sih di Jakarta itu didatangin sama tim-tim nasyid dari Malaysia sih. Cuman ya kondisi seperti ini memang tidak memungkinkan ya, jadi ya sudah ya kita harus menerima lah ya. Insya Allah lah jadi pelopornya nih Bang Arifin. Ya, saya hanya ini aja penonton aja lah. Penonton setia dan pendengar setia lah insya Allah. Ya, semoga bisa lebih menggeliat lagi ya di Indonesia ya. Nasyid-nasyid yang seperti Nada Murni, The Zikr, terus Raihan, ya, Hizaz ya. Ya banyak lah ya yang dulu-dulu memang lebih terasa gitu ya ruhiyah ini. Ya mungkin itu sih Kang Edi ya yang bisa saya sampaikan.